O yan tabi dyan na. O, so bako lang pala sa mga kalalakihan ang nagibuning partner ning Okay. mga obra or pinagsasabing work of art, no? So mga gusto po magkairisihan o mailing or magbakal kasi fair ini Correct. pwedeng bakalon. Yes. So mga pinag-feature tabaga digdi ka mga Oo. nakaaging bulan, no? Yaon po iyan ngunyan dyan sa SM City Legazpi. No, gibo po iyan kan mga persons deprived of liberty, kaibanan po sa mga obra kan mga kababaihan in connection with the celebration of Women's Month, no? So kung gusto po nindong makabakal, pwedeng may makahiling kita dyan mga paintings, lampshade, etc. etc. Yaon po ang ngunya dyan sa Yes. SM City Legazpi. Oo, and ang mga siring na obra partner ka mga PDL apere sa nakaangkla sa celebration kang Women's Month, parte man inikan sa tuyang pagsuporta partner sa indang pamilya, di ba? Kasi ang mga delensya na nakukuha ni digdi, napapaduman mismo partner sa indang pamilya. Correct. So, kumbaga, tabang-taman diretso na Opo. sa pamilya kan mga padaba niya tong mga PDL, no, or persons deprived of liberty. Okay? So, sige. Librehado ako partner kisarong lampshade. Gusto mong lampshade. Mas barato ba? Ay, mas Talaga? tipid bagaan lampshade sa kuryente. Tango yan na panahon. Kaya po, hanta na magtipid. Iyo talaga. Lahat nagmamahalan. Di ba? Sabi ka diba, sana all dakulaw ng umento kan gasolina. Gasolina. Oo. Oo. Halos lahat talaga partner. Halos lahat nagmamahal. Sana all nagmamahalan. Kaso ini sa mga pagmamahal na daita gusto. Correct. So, kinakatakutan ta, kung baga, Yes. diba? Ini sa mga pagmamahal na hindi ka ibig-ibig. Tama. Oo. So, daig ka lamang maugma. Maray si Kuya Nal, taor-aran ni ang biyahe. Correct. Buta nagpasiguro na si Kuya Nald. Ora-aran ni ang biyahe ni Kuya Nal. Ayun ang gad. More or less 5 minutes, yao na. Yes. Yan paano man sa kita mga... iarabot kay pirang minuto, 30 halawig minutos, talaga. sarong oras. So, tipid-tipid po kita ngayon na panahon. Ano? Sana man matapos naman ang kariribukan o ang gerang nangyayari dyan sa Europa. Kung saan saro sa mga numero unong pinagkukuhaan niya to kan gasolina. Kaya pamahal ng pamahal. Sana all nagmamahal. Nakatutok na partner Okay. si Joven Castillo, maorano na hapon. Nakatutok po ang family Castillo digdi sa Sitio Tagib, Castilla, sa wife ko kay Jessica. Thanks God and God bless sa indong duwa. Salamat po Mr. Joven Castillo. Nakaantabay Okay, siya na pagkahapon. sige. Thank you so much. And maray na hapon. And maray na pagkahapon man sa mga nakatutok. Ngunya na pagkahapon na sa tuyang Facebook Live partner via DZGB News Online. Yes. As in ang mga rayaw na sa indang harong, pwede mag-upload, pwede mag-text sa 0938-8921-5475. Yes, pwede man po mag-text sa 0927-398-0955. Text na kamuta, i-off ko na yung cellphone ko. Partner, pero nang edad mo? 18 above. 18 above. 18 above? Oo. O pwede na? Pwede na. Pwede na talaga. Pwede ka nang mag-asawa? Yes. 18 and above. Ayun. Naramdaman mo partner so puminutok na bareta kan kasusarong aldaw. Kasugma o kung Marso 4 partner. March 4. Yes, March kaso ano ba yun? 4. Biyernes. Biyernes, Biyernes. yes. Si Presidente Rodrigo Duterte pinirmahan ining batas Okay. na papahalangkawon ang pigaapod na sexual content sa Pilipinas sa hanggang 16 anyos. Naku, ibig sabihin from 12 years old, linibang 16. Yes, takang inat baga 12 years old. Ngunyan, 16. Yeah. President Duterte signs a law raising the age of sexual consent from 12 to 16. Sisi sa mga nakaintindi. Sisi sa mga nakaintindi ka ng law
Ano nga rito? Republic Act 11648. Yes, Tama? oo. Iyo partner ta, ingon na pagkahapon, mas papahiwason ta partner ang kaaraman ta manunungod sa pinirmahan na ining batas ni Presidente Rodrigo Duterte. Yes. Ano ang pigaapod na sexual content? Correct. Natata, pinirmahan ni Presidente Duterte ining batas na ini. Yes. Ano oo. ang katuyuhan kan batas na ini? As in, ano ang dapat maisihan kan mga paraan tabay niya to? Ano ang dapat maisihan kan labang miyembro kan pamilya manungod po digdi sa batas na ini? Correct. So ngunyan partner, Yes. makakaibanan ta si Oo. Attorney Boris. Correct. Makakaibahan ta siya partner via Zoom. Siya po sarong law practitioner, attorney Ramiro Boris. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jenny and Kuya A. Attorney, maray na hapon po Yan. sa imo. Good Warang afternoon. Ojo, si attorney. Ayan, ayos ni Attorney Su. Okay. Alright. Ayun. Yes, Okay, good okay na afternoon, po. Attorney. Maray na hapon po sa imo. Welcome Good po. afternoon po sa inyong dua, Kuya A and Jenny. And ogma ako na inimbitahan nindo ako digdi para magkaigwa kita ni na diskurso digdi sa batas na inyong pinirmahan kan sa tuyang presidente. Lalong-lalo na baga ang pinagkakahoronan ta ining age of consent. Apo. So, syempre, aram tabaga yan na ang legal age is numero 18. Pero man sa naso numero kang ako Bicol Park. Yes. Yes. Okay. Ayan, bago ang gabos, Attorney Tabe, gusto mi lang po maisihan kung ano po ining pig-aapod na sexual or sex consent. Yes po. Hindi po kung pigaapod tang sexual consent, iyo po ini ang basihan kang sa tuyang lay na ang sarong babae pwede nang magtao kan sa iyang konsentimiento to engage into sexual activity or sexual intercourse na pigaapod ta na kung saan na normally sa dating batas ta ang age of consent under the revised penal code is 12 years old. Ngunyan, pinalangkaw po ini sa edad na 16. Okay. So instead of pigaapod tang statutory rape na defined under the revised penal code na ang edad kang arki is 12 years old. Yan po, pinalangkaw ini sa 16 years old. So any act of sexual intercourse sa, below 16 years old, under 16 years old, rape po iyan. Okay. Dati baga, 12, Opo. kunyan, under 16 years old. Okay. Pag sinabi pala ng attorney na consent, ini so pagtugot kan sarong tao na tumugot sa pigahagad kan sa ibong kung sisaan sa iyang kaulay. Consent. Tama po. Okay. Sa ang other term po kang consent, pero igwa ka ki agreement. Okay, Kaya lang, agreement. sa tuya baga sa batas, kay puan i-define ta kung sisi ang pwedeng magtao ki konsentimiento. Okay. So So, that dapat ang tawong iyan na intindihan yan sa iyang pigigibo. Kaya under the law, sinasabi na ang edad na below 16 years old is not capable of giving the consent. Okay. So, any act that is done, sexual act, pigigibo ki sarong lalaki towards sa babae na daipa nag-abot na 16, pigaapod ta po yan na rape under this law na pinirmahan kan sa tuyang presidente. Okay. So gustong sabihon, Attorney Tabe, kang luma na batas, halimbawa ang edad ta 14 or 13 anyos, tapos nagkaigwa kitang sexual intercourse sa sarong babae or nagkaigwang nangyaring igwang sexual intercourse kung ang edad ta 14. So dating batas, pwedeng da ima kasuhan ng rape ang sarong individual?
Ang definition po ng batas, bako talaga siya rape. Pero pwede kang maiakusar under Republic Act 7610 na piga-akta na abuse against the child. Okay. Pwede kang makaso kay child abuse. Okay. Pero ngunyan, Pero there will be certain investigation. circumstances para ikonsidera tayo na child abuse ang pigigibo kong iyan. Okay. Pero ngunyan po, attorney, at the age of 16 below, dahil naki cheche automatic statutory rape na itatao sa satuya. Automatic po yan. Okay. Automatic po yan. Tadati 12, ngunyan, 16 na. 60 years of age. Okay. Pag ang babae baga kaya, ang menstrual cycle kaya, kuminsan naabot ng mga sa panahon nga ng ini, mga 9 years old or 10 years old. Opo. So, kuminsan ang edad na 15 o 14, medyo talagang daraga na paghilingon. So, anyone who will take advantage of that condition kan sa tuyang mga kaakian na babae will be liable for the crime of statutory rape. Okay. Ayan, ha? Okay. 16 anyos sa pagka nagkaigwa po ang sarong especially lalaki individual ning sexual intercourse sa aking babae na may edad 16 pababa, automatic palan statutory rape ang sa yes. iyang pighahampang na kaso. Oo, di kayang magtaon ng consent kung menor patabi attorney, di ba? Opo, ano po kaya attorney ang dahilan kung nata itinaas sa 16 anyos ang sexual consent? Well, ang rason po kayan, may ang protehiran kan sa tuyang gobyerno, ang sa tuyang mga kaakian, lalong-lalo na bagangon yan, medyo madali na ang pag-access sa pakihuron sa tuyang mga kaakian because of internet. Bako sa nanganing ining rape, ang pinalidad yan, igwa pa kita dyan kipigaapod na seduction. Okay. O itong pigsisidyusta, itong aki. So, hindi pa lang na mga proposal na ini, mga pag-agda, isarong lalaki against babae na ang edad dahil pa naabot sa 16, malaog po siya sa simple seduction dahil po sa pag-amindar kang batas na ino sa revised penal code. Pag sinabing seduction, pang-aakit. Iyo po. Yes. Pag-seduce mo, pang-aakit po yan. Okay. Pag para kamong mga nag-aantabay-tabi, ikaw magpara-akit-akit ka 16 anyos pa baba. Ha? Nako, bako ini karaw-kara, makaulok-ulok sa napaghilingan, bako karaw-kara. Kasi magabat ang penalidad sa araw po kayan ang akto. Yeah. Kaya medyo dapat careful kita sa satuyang pagtarang. Maski nga ni gayo daing batas na ini, dapat ipagalang taang kaakian, protehan taang kaakian. Alagad mas pinakusog kan sa tuyang gobyerno na maprotehiran ang sa tuyang mga kaakian, lalong-lalo na ining mga kababaihan dahil sa batas na ini. Okay. May mga But we have to remember na maski babae, pwede man na maging involto sa kasong rape, mag-akusar sa kasong rape, principal by inducement, lalaki. Halimbawa, sa babae, nagtuwang sa akto kang panunupig, o kaya iyo ang nag-facilitate o nag-ibog ipaagi para magkahilingan ang sarong minor na dahil pa minaabot sa edad na 16 anyos, halimbawa 14 o 15 anyos, kasi na sa paagi kang mga mabuburak na tataramon kang babaeng ini, tuminugot sa babae para umibas sa lalaki, kasi nagkaigwanin na sexual contact. Then ito pong babaeng ito, magiging itong conspirator
or an act of conspiracy duman po sa ginibo kang lalaki na nag-abuso sexual duman sa minor na ito. Okay, so we should be very careful palan mga tugang. Okay, may naghahapot po, attorney, kung igwa daw po ini ning maitatabang na batas na ini tangani na mabawasan po ang pigaapod na teenage pregnancy digdi po sa tuya sa Pilipinas. In a sense po, makakatabang iyan dahil sa mga rason kung nagkakaigwa kita ni teenage pregnancy dahil nangani sa ining mga pang-aabusong ining pigigibo kay ining medyo maedad ng lalaki taking advantage sa kaluyahan kang pag-iisip kang mga babaeng ining teenager na mga akit pa. Okay. So po yan sa rason. Of course, prostitution is also another reason kung saan inaabuso ang kaakian, lalong-lalo na ang kababaihan, sa indang edad na akit pa. Kaya nangyayari yan ang teenage pregnancy iyan. Alagad, siguro mas mapapakusugta ang pagdepensa kay yung pigaapod ng teenage pregnancy kung sa tuyang riparon ang aktibidades kan sa tuyang mga kaakian, siring man ang pagrani sa mahal na Diyos. Okay. Dahil kung kita nagtutubod na may Diyos, ang sexual act outside of marriage is a sin. So, pwedeng makalikay kita kayan. Ang sa tuyang pagiging Katoliko, pagiging Kristiyano, dakulang ingrediente para maging maray ang sa tuyang moral compass sa tuyang sosyudad. Okay, may hapot man digdi attorney, paano daa po kung ang pakikipagtalik ay pinagkasunduan asin bako abusado, may kriminal na paninimbagan pa rin ba pag-arog da ka yan? Inot na inot po, according to the amendment, pag ang parties is not more than 3 years ang edad. Okay. So halimbawa, ang babae 15, so lalaki 18. Ang ano po, ang definition kang batas, it is non-abusive and non-exploitive. So, pwede pong maging excuse yan. So, halimbawa man na pinagkasunduan, alagad ang edad, sobra na sa 3 taon ang diferensya kang lalaki, budak, babae. Halimbawa sa babae, 15, sa lalaki, 19, di po malaog iyan ang consideration na iyan na bago non-exploitive. Siguro, inibo ang batas na ini dahil sa ang diferensya sa edad, ito po bagang medyo may edad na, medyo wide na ang eksperyensya. Kaya itong exposure niya sa kinaban can be considered as an advantage against the other party, against the woman. Kumbaga, So kaya ginibo po ining limitation na ini na 3 taon ang diferensya. kumbaga attorney, Dahil nga sa kung ang diferensya baga kang lalaki budak babae 3 taon pa man sana, gusto sabihin bako pa man na halawig na panahon ang na-eksperyensyahan kang lalaki para magamit siya kipang dadaya or taking advantage of the other party. Kaya po ginibo yan ang age difference na yan. yeah, Alagad yaon ang penalidad talaga sa batas kung masking may konsenti yan, alagad sobra sa 3 taon ang diferensya kang lalaki asin babae, daw po yan sa statutory rape for as long as the woman is below 16 years old. Kumbaga sabi nga ni, kung halawig na ang diferensya kan edad, attorney, halimbawa, gurang na so lalaki, 5 or 10 years old Ang gap. ang gap, madali nang makalansi. Kumbaga, so kung pasimplihon ta, i-simplify ta sa terminology,
nalalansi sa mga aki kang mga may mga edad ng lalaki. No? Precisamente po, yan ang word na iyan na panglalansi. Iyo po iyan ang pinipinaraan kang sa tuyang batas. Okay. Dahil sa totoong buhay talaga, itong may edad na, lamang sa medyo aki pa in terms of experience and understanding of human conduct. Okay. Yes, may mga non-abusive na nangyayari, partner, di ba? Sige. Madumana kita sa penalidad. Okay. Attorney, ano po ang penalidad kung en kaso mabalga po ining batas na ini? Well, inot na inot po. Pag-abot po di sa edad na ini yung 16, ang taram po bagad di sa lahat mo na sa batas, ang penalty po medyo halangkaw talaga. Ini po ang igsasabi sa revised sa batas na ining Republic Act 1164/81. When the offended party is under 16 years of age or is demitted, hindi nga may diferensya, even though none of the circumstances mentioned above be present, provided that there shall be no criminal liability on the part of a person having carnal knowledge of another person under 16 years of age, when the age difference between the parties is not more than 3 years old, and the sexual act in question is proven to be consensual, non-abusive, and non-exploitative, provided that if the victim is under 13 years of age, the exception shall not apply. So yan po ang kinakaag sa inot na paragraph. Ano po? Tapos hindi po sa qualified seduction, the seduction of a minor of 16 and over but under 18 years of age committed by any person, ang pigsasabing penalty is prisyon correctional. Duman po sa taday man inamin darbaga ining Article 7610, Okay. as in Article 8583, pag-abot po sa penalidad, halangkaw po ang sa iyang penalty. Anong talang po ining batas para kita sa penalty. At ang sigurado kita mananggad mga tugang. Yes po, because dito pwedeng pagparatur tsambaho niyan na penalty po, because it should be precise in terms of implementation. Opo. Halangkaw po ang penalty o trungko, pig-apod pong life imprisonment. Yun. Habang buhay na pagkakakulong. Opo. Isip-isip na ha. so mga paraan tabay-tatabi. But anyway, sabi nga ni Attorney Boris Casubago, dakulaon ng tabang kan simbahan, no? Bagiging sarong Kristiyano, Katoliko, and then so konsyensya ta na dai makakomitir ning arong ka ning kaso. And then pinahalaba na ngunyan, so edad, pinag-aapod na sexual consent from 12 to 16, dahil po yan sa Republic Act 1164/81. Yes, okay, partner. So malinaw na. Pero po, linawin ko Okay. lang, ang sabi po nga term na itong life imprisonment, pig-apod po siya sa batas ng reclusion perpetua. Reclusion perpetua. Kung baga duman sa seduction, ang
penalty baga duman aresto mayor digdi pag-apod siya reklusyon perpetua halawig po nga pagkapriso yan. That is 20 years. Oh, talagang halawig, partner. 20 to 40 years. That imprisonment. Okay, so Okay. sige. Ako dahil na partner na kahaputan, yaon na sugabos na impormasyon na sabi na ni Okay. Attorney Bores. Attorney Unless ika- Bores, opo, dahil na po kami ning kahaputan, attorney, unless may mensahe ka pa po sa satuyang mga parantabay, lalo na po sa lambang miyembro kang pamilya, go ahead. Sa satuya pong mga listeners, muya akong magpasalamat digdi sa satuyang pag-guest digdi as in nahiling tamang po baga na talagang biga ko consider ta ang sitwasyon kang batas na ini dahil bago ini itisanulo po pipirmahan pa lang po ini kung kaya baga nga ni di kita nagtsamba-tsamba kang exact penalty kayan dahil bagong batas ini Yes. that is newly signed kang sa tuyang presidente kang aldaw pa lang ang nakaagi duwa o tulong aldaw pa lang Kang March 4 po, attorney, pinaramahan. Mga apat, So, practically, mga 4 na aldaw pa lang Yes. ang nakaagi. So, bagong-bago talaga ang batas na yun. So, sa tuyang mga kababaihan, aniyon po ang pagprotehir sa tuyang diretso, kang sa tuyang gobyerno. And of course, may akong mampong inform ang sa tuyang publiko, lalong-lalo ng mga listeners na dyan sa Bicol region Apo. about the entire intention kaya ako Bicol Party List na yapon kita katabang nakasurog pa numero 18 sa balota. Inutunta po yan sa likod kang balota. And lugod kita gabos pero perming safe and God bless us all. Thank you so much, Attorney Bores. Okay, yan po mga parantamay. Ang sa tuyo ang naging bisitang ngunya na pagkahapon si Attorney Ramiro Bores. Yon.